Hola, che Germán apostante tin cuadro. Ebosteza jave abriha nde juru. Video pyahu to'o ha upéi aje'íma ndojejoechavéi. Aikuaáma, aikuaámango. Péro ha'u rei aiko hína kuri. Péro che ko avei ha'use rei aiko avei sapy'ánte. Péro upéva opáma aju jeýma. Aju con todo hína ko'ág̃a. Ndaipóri ovy'ave chehegui. Upéva reñe'ẽta peteĩ persona otrosávove ñane korasõ'i. Jaryiete ko téma ñañepyrũ hag̃ua. Mba'éicha jaikove jajohejárõ ñande chíkagui? O nde chíko nde rejárõ ndéve hína. Péro ndaha'éi umi relación imbykýva umi enánoicha. Umi relación hendy ha oguéare. Umi relación opa jave. Ha techei umi ojagarra la ne korasõ ojapete yvýre ha opurũ hi'ári. Péro jahase paso por paso. La relación oho vaíramo, ha techame pilla voi la opataha. Por ejemplo, ohenóirõ chupe. Antes ohenóirõ guare chupe péicha okontesta. Mba'éichapa che veve'i porãite asy. Péro upe rire okontestáma ndéve péicha. Mba'éiko la oryse'a? Ah, algo ivaíma. Por ejemplo, oñekonekta jave WhatsApp-pe, oñe'ẽ hag̃ua nendivéinte. Ha ko'ág̃a oñekonekta upépe ha ni ndoipirói ndéve. Eñe'ẽpy chéve. Ha upépe ha'e hína ha'e pe he'i jave ndéve, ñañe'ẽ va'erã. Pe pareja he'íramo nde ñañe'ẽ va'erã, ha'e por dos razón. Pe peteĩha opátama hína. Mokõi hyeguasu. Ojalá ndaha'éi pe mokõiha. Ha upépe ou la conversación. Upe conversación ijetu'uetevéva erekótava nde rekove pukukue aja. Ñambojojamína peteĩ mba'e hasyvévare oikóva ñanderehe. Ha péicha py'apy'oi jave ñanderehe pe ñane rakãmbypa'ũme. Heta vése, ha pe amor'i opa upépe. Ha ko'ág̃a ha'e la che consejo ikatu hag̃uáicha sobrevivi. Número uno, ndaha'eiva'erã ne amigo. Eñamigarõ hese ha techa abrasa peteĩ tuna. Katuete hasýta ndéve. Por ejemplo, ha'e oñe'ẽhápe ndéve. Ja'e chéve nde reraha Pedro. Nde siempre eñecostumbra ne renóiramo he'i ndéve, Hola che amor, che osito, hola mi puchuchu, hola che puchero de pollo, che amor juky'i. Péro peteĩ día ndaha'éima nde la ipuchero de pollo'i. Ko'ág̃a gua'u he'i nde péicha. Mba'éichapa Pedro? Pedro! Ndaikatúi ne renói upéicha. Katuete oreko anguja hógape otrata porãve ndehegui. Número dos, Ani ehechaka chupe interés. Animo'ãke ehechaka chupe la hasyha ndéve. Nde peteĩ itáicha. Nde peteĩ hielo. Aunque nde ryepy oláo peteĩ osito de peluche neporãmba jepéva. Fernanda rochakãguetéiko. Ejujýna. Fernanda, ejujey. Fernanda. Sí? Sí, Fernanda oñe'ẽ ndéve. Fernanda! Nachemondo'éi ni peteĩ Fernandare. Fernanda nde chikakue. Ah, upévape Fernanda piko, chéko hetaitei kuña aikuaa upe la problema. Ah, ha mba'e piko reiko hína? Mortalete hína, ndaipóri problema. Ke mortal? Avy'aiterei. Rohenóinteko kuri porque rosaludase. Sí, oĩma. Ejekuidáke. Nde ahí, ndaipóri problema nde kuña reikakóta reikóva. Adisimula porã. Número tres. Aniko hapykuéri. Errevisa Instagram, Twitter, Facebook, nákore. Ehekárõ ndovaleihápe eheka. Eikuaáta pe hasýtava ndéve. Avei la celos ha la imaginación ochispea ojoecha socio. Ejapórõ upéva, ikatúma hemi conclusión naisentidopáivape. Cheike la che chikakue Twitterpe. Hola. La palabra hola oñepyrũ letra H-pe. Péa he'ise la ichíko heraha Héctor. Pe palabra hola sin H he'ise ola de mar. Umi surfístape ogusta la ola del mar. Upéicharõ Héctor ha'e peteĩ surfista de dos metros. Pe palabra ola oreko cuatro letras. Upe he'ise cuatro mésema oĩha hikuái. Pe letra O oreko forma de anillo. Upe he'ise omendataha hikuái. Ko'ág̃a iméno ha'ekuéra Miami-pe, por upépe oĩ heta ola. Upe he'ise oscribírõ guare la palabra ola. Añetehápe la he'ise va'ekue. Upe he'ise omendataha peteĩ surfista musculoso de dos metros hérava Héctor. Ha oikóva cuatro mésema Miami-pe. ¡Qué kuña puerquesa! Cuatro. Ani ipuruti la nde celular ka'úre. Erekórõ nde celular ka'úre nde pópe, ha'etéicha umi ka'i pópe ijile, porque eimérõ ka'úre, katuete rejapose ko mba'e. Arrekuperáta che chikakuépe. Eñatende, ha'éta ndéve, katuete ne renóirõ nde chikokue pyhare rei, katuete nderehecharamomo'ãi. Sí. Mata. Pablito. Eñatendemína nantendéi mba'eve la eréa. Errespira. Eñetranquilisa. Eiporãvémapa Pablito? Sí. Oĩma ko'ág̃a emombe'u che la erese va'ekue. Chéko hese nde kuri. La hese nde kuri. Upe oiko peteĩ che socio. Peteĩ che socio hérava Hernán Garmondia. Chéngo. Ndaha'éiva reñamigo. Ha'éma oĩ kuri upéva. Péro añetehápe ha'ese ndéve ani eñamiga hese. Umi ha'e va'ekue ivai. Umi mba'e niko hasy. Péro ndaipóri mba'eve. Mba'eve ivaivévape. Eikuaa upe ichíko pyahuetépe. Nde'iséi mba'evete la nde pechoraguepáramo. Eikuaárõ la ichíko pyahúpe nde trosachra. Ha upéi Germán, ha upéi aikuaakase nde la che chíko pyahu. Ha upéi malaporte. Osea ndaha'éi katuete ndejukáta upepete, péro hasy. Ha ja'e va'erã, opavave ndajavy'ái jahecháramo ñande parejakue vy'a. Mave nde'íri, che rohechase revy'árõ, ndaha'éirõ jepe chendivéi. Mba'e upéva? Opavave ñande egoísta ha aipota pe persona jahayhúva ovy'a ñanendivéinte. Upéva ha'éta ndéve, ehayhúrõ pe kuñápe, oho jey hapykuéri, háicha. Ere upe añetegua, emaña upe hesáre ha ere chupe péicha. Tal vez fui yo lo que no te dio una noche entera. Tal vez no te he dado lo que tú esperabas. Y no estaba cuando me necesitabas. Tal vez no te escuché, tal vez me descuidé, tal vez se me olvidó que... que yo te amaba. De opáta he'i peteĩ música de Ricky Martin. Shh, pero ha'ekuéra ndoikuaái. Porandu! Mba'e red social aipuruvéva? Che aipuruve Twitter. Siempre aime upépe hína ahecha mba'épa peheja chéve Twitter-pe. En fin, péa ha'e la video del año ha nde gustáramo ejopy chupe pe gusta ko'ápe yvypete. Ani nderesaráiti ekomparti nde Facebook ha nde Twitter-pe porque eikuaárõ hikuái la aju hague. Aníke nderesarái emoĩ hag̃ua me gusta Facebook-pe. Na'ápe aheja la che Facebook porãite asy. Peteĩ abrazo osito de peluche-icha porque rochanga'u. Ha ojalá avei pende che rechanga'u ra'e. Che ohecháta oñantaho vave jey chéve. Chao, chao. Cause our heartbreakers.